بسم الله الرحمن الرحيم. احباء كايرو دار، رجعنا مره تانية وحلقه جديده وهنستكمل اللي كنا بدأناه قبل كده مع ذا كوين اوف كرايم فيكشن. وانتم كلكم عارفين طبعا بتكلم على مين؟ على اجاثا كريستي. كان في حوار بين بريزنتر وبروفيسور دان وبيتكلموا عن حياه اجاثا كريستي. يا ترى بدأت ازاي؟ كتبت ايه؟ هنكمل مع بعض. فالبريزنتر النهارده بيساله، بيقول له and when was her first novel written؟ when was her first novel written؟ لاحظ انا بعمل ستريس هنا على ايه؟ على الباسيف فويس. قال له was written. كل الناس شطار وعارفين ان انا عندي هنا حاجتين اساسيتين، verb to be اللي هو was، وبعد كده بيقول لي التصريف الثالث كلمه written. was written كتبت. تمام؟ اول روايه ليها كتبت امتى؟ واول قصه ليها كتبت امتى؟ لاحظنا احنا قبل كده ان كلمه novel روايه، قلنا الكاتب نفسه بقى novelist IST. خدنا play اللي هي المسرحيه، قلنا playwright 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 كاتب مسرحي. طيب بيقول لي in 1920، يعني قصدي يقول her first novel was written in 1920 soon after the war ended، بعد انتهاء الحرب العالمية. I remember reading، احنا اتفقنا قبل كده ان كلمة remember ممكن اقول I remember to read، ولما اقول I remember reading يعني كلمة remember جيب بعدها to مصدر او verb plus ing، ولكن sure or surely there is a difference in meaning، بالتأكيد في اختلاف في المعنى. لو قلنا مثلا I remember to read، تذكرت أن أقرأ، لسه ما قرأتش. I remember to study، I remember to post a letter، remember to لسه ما عملتش. لكن I remember visiting the pyramids when I was just 10. I remember visiting the pyramids when I was 10 years old. أنا فاكر إني زرت الأهرامات لما كان عندي 10 سنين. يبقى remember visiting أو remember plus gerund، اللي عندي هنا الشكل بتاعه بحط الفعل احط له ing، اصبح كده تذكرت انني قد قمت بالفعل، انا زرت الاهرامات قبل كده. تمام؟ فقلت remember visiting. لكن واحد جاي مثلا foreigner اجنبي بيقول I remember to visit، يعني انا اتذكر انا لسه هزور، انا فاكر او حاطط في خطتي ان انا ازور، لسه ما قمتش بايه؟ بالفعل. طيب بيقول لي كمان that Agatha Christie was deeply affected. was deeply adverb هنا حال، deeply affected يعني تأثرت بشدة. عارفين كلمة deep معناها عميق، وعارفين noun كمان كلمة depth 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 العمق نفسه. she was deeply affected by the death of her mother، تأثرت جدا بموت مامتها. لاحظوا كلمة death DEATH. عارفين أساسا الفيرب بتاعنا كلمة die DIE، الباست بالتأكيد died DIED، لكن dead DEAD dead. he is dead، he is not alive. يبقى كلمة dead عكسها كلمة alive ALIVE اللي هي على قيد الحياة. تمام؟ طبعا كلمة death عكسها birth اللي هو الميلاد BIRTH. Our mother can you tell us about that؟ ممكن تقول لنا عن ده، عن تأثرها يعني. قال لنا بروفيسور دان بيقول yes when her mother died in، لاحظوا تاني جاب لي السنة وحط قبلها in عشان بيتكلم على past. مامتها توفت in 1926. Christie disappeared for about a week. disappeared عندي appear عندي disappear يظهر ويختفي. ان appear يظهر، disappeared اختفت هنا طبعا. for about a week nobody knew. nobody في المضارع تبقى بالتأكيد nobody knows KNOWS nobody knows. الباست بتاعنا knew KNEW. ما حدش كان يعرف where she was. later she could remember nothing about the week and is thought to have suffered from amnesia. انا مش متفكره او مش متذكره حصل ايه في الاسبوع ده، فالناس بيعتقدوا ان هي suffered from عانت من. لاحظ كلمه suffer from يعاني من، amnesia اللي هو طبعا فقدان الذاكره. soon after this
Chris started traveling abroad. started traveling. start بقى ممكن to مصدر start to travel و start traveling زي remember، لكن بالتأكيد remember كان فيه اختلاف في المعنى. remember to غير remember verb ing، لكن start to و start verb ing المعنى واحد. لما أقول she started to travel هي بعينها she started traveling، ما فيش there is no difference in meaning. عندنا her first journey الرحلة بتاعتها on the Orient Express train قطار الشرق. كلمة Orient الشرق was to Baghdad the capital of Iraq and the ancient city of Ur في مدينة أور مدينة أثرية. On her second trip she met the archaeologist. archaeologist اللي هو شخص طبعا يشغل في الآثار وبيعمل في الآثار اللي هو عالم الآثار ماكس مالون. وبعد كده whom she later married. she got married to Mr. Max Malone. الراجل ده كان archaeologist. تمام. عشان كده بيقولوا ان في علاقه اسمها طبعا بيقولوا حتى زي ما قلنا في الاستخدام ان اور ام يعني مستخدمه في حاجه اسمها catechism of او موجود in the prayer box which is your Christian name n or m. وناس تانية بتقول لا ده ليه علاقه باسمها. الام هنا المكتوبه لها علاقه باسم her husband اللي هو Mr. Max Malone and so on whom she later married. She became very interested in archaeology. اهتمت، لاحظوا حرف الجر in بعد كلمة interested in ايه؟ in archaeology أم الآثار and worked with her husband. work for يعمل لحساب. work for this company for example. لكن work with يعمل مع دائما بعدها شخص. work with her husband on excavation. طبعا on work on هنا طبعا بيبقى دايما projects of excavations اللي هي بتبقى اعمال التنقيب او الحفر عن الاثار around Iraq. It is reported that she cleaned and repaired some of the things that were found herself. في اشياء هي كانت طبعا لقيتها وقامت بعمليه الاصلاح. قلنا كلمه repair وعارفين repair قبل كده درسنا الفرق بين كلمه repair وكلمه كلمة reform. أن repair يصلح شيء مادي repair the car، لكن reform بيصلح مثلا كسيستم reform the educational system for example. أوكي يا حبايبي نشوف حاجة ثانية. نكمل الحوار بتاعنا عن أغاثا كريستي وبيقول لي some of her books are based on عارفين based on يعني مبني على her travels to these countries aren't they؟ yes. including بما فيهم famous novels like Murder on the Orient Express, Death on the Nile دي أسماء روايات and Death comes at the end الموت يأتي حتما. A dark story of a family in ancient Egypt تكلم عن مصر القديمة. and she continued writing all her life. didn't she استمرت في الكتابة continue to write أو continue writing برضه ما فيش اختلاف في المعنى. yes she did. in all she wrote يعني لما أقول in all يعني إجمالا ككل كده she wrote 80 crime stories 80 قصة many of which عايدة على 80 stories مالهم were turned into films. turn into تحول إلى أو حول إلى عملناهم أفلام زي ما قبل كده خدنا لما اتكلمنا عن يحيى حقي وقلنا روايته The Postman was turned into a film اتعملت فيلم. first performed in 19 بيقول لي her most famous play أشهر مسرحية عندها is the mouse trap اللي هي مصيرة الفئران which was first played or performed كان أول مرة تم تأديتها على المسرح perform يؤدي in 1952. since then منذ ذلك الحين the play has been performed without a break. the play
has been performed. المسرحية يتم تأديتها non stop بدون توقف since then منذ كذا، وقلت التاريخ. لاحظتوا كلمة since؟ المفروض طبعا هعكس الجملة، هو بدأ بسنس الأول. المفروض لو قلت the play has been performed without a break بدون توقف since وبعد كده هحط ايه 1952. and it's the longest running play in the world. أطول مسرحية بتؤدى في العالم. مش يقصد بتاخد كام ساعة، لا يقصد من 1952 ما زالت بتؤدى على المسرح حتى اليوم. presenter بيقول that is incredible. that is incredible. if you showing surprise بتبدي انك انت الدهشة او الاستغراب بتقول that is incredible. that is surprising. تمام؟ او really and so on. that is incredible يعني شيء لا يصدق. طبعا بروفيسور دان بيقول yes it is. her best books have been published. her best books have been published in اشهر كتب بتاعتها مالها نشرت. قلنا came out. الناس تقول لي بقى her best books مالهم came out أو have been published in over 100 countries في أكثر من 100 دولة and translated into ترجمت إلى over 40 languages على أكثر طبعا من إيه 40 لغة. Agatha Christie died aged when she was لما كان عندها 85 in طبعا 1976. By this, my dear students, we come to the end of our show today. Promising to come later, inshallah, was lots and lots about our curriculum. Until we meet again, goodbye and good luck.